Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам эфирта юратнӑран. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашма вӑхӑт. Пӗрремӗш ҫырӑва вырӑсла ҫырнӑ. От всей души хотим поздравить нашего дорогого и любимого отца, супруга, дедушку, прадедушку Александра Маркеловича Жирнова с 80-летним юбилеем. Он родился 10 мая 1942 года в деревне Малые Кошелеи Комсомольского района. Любовь к родной природе у него с самого детства, поэтому и профессию он, наверное, выбрал именно из-за любви к родной земле, к родным полям и лесам. Сначала работал 5 лет пчеловодом, затем 35 лет агрономом. Начинал свою трудовую деятельность в 1963 году в колхозе «Красный маяк». Затем более 17 лет трудился агрономом в сорте Его плодотворную работу отметили многими наградами. Медаль победителя соцсоревнования 1974 года, бронзовая медаль ВДНХ за достижение успехи в развитии народного хозяйства в 1974 году, почетные грамоты, благодарственные письма. Им нет счету. Также он выступал с докладом на Всесоюзном совещании в Институте селекции и семеноводства. Александр Маркелович – ветеран труда, ударник коммунистического труда, награжден именными часами Сортимовича Российской Федерации в 1982 году. Всю свою жизнь он занимается пчеловодством. Он очень любит своих пчел. Они ему дают силы и здоровье. От них он насыщается энергией. Со своей супругой Надеждой Евдихеевной родили и воспитали трех дочерей и сына. Дали образование, любовь и ласку. У них пять внуков и две правнучки. В честь 55-летия совместной жизни в 2019 году эта почетная пара удостоена медали за любовь и верность. Мы, дети и внуки, родные, семьи Зайцевых, Егоровых, Казаковых, Ильиных, Крючковых, от всей души поздравляем Александра Маркеловича и желаем здоровья и многих лет жизни. Мы благодарим и говорим спасибо за наше счастливое, беззаботное детство, за образование, за помощь нашим семьям в 90-е тяжелые годы. Низкий поклон вам, папа и мама, от всех детей. Желаем вам здоровья, долгих и счастливых, полных энергии и оптимизма лет. Выходил на поля молодой агроном, Говорил, что земля вся в наряде цветном. Хороша земля, мой край дорогой, люблю тебя всей русской душой. Он не спал допоздна, на рассвете вставал, Чтобы больше зерна каждый колос давал. Хороша земля, мой край дорогой, люблю тебя всей русской душой. Ветер кудри трепал золотистый летом, Агроном напевал. Юратнӑран кӑларма йӗркелекенсене ӑшӑ салам, сире те ӑшӑ салам. Ҫурхи кун кашнин кӑмӑлне ҫӗкленӳлӗх кӳрет. Кӑҫалхи ҫуркунне вара пирӗншӗн уйрӑмах телейлӗ. Ҫак кунсенче пирӗн анне, кукамай, тӑванӑмӑр Фения Андреевна Чижова 75 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр Етӗрне районӗнчи Хурамалӑх ялӗнче нумай ачаллӑ хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Пӗчӗкренех нимӗнле ӗҫрен хӑраман, аслисене кил-хуҫалӑхра вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшнӑ. Ҫичӗ класс пӗтерсен Фения Астрахане тухса кайса уй-хир ӗҫӗнче вӑй хунӑ, каярах Волгоградра канӑҫ курмасӑр ӗҫленӗ. Вӑхӑт иртсен ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхне таврӑннӑ. Фермӑра доярка пулнӑ, вӑрман касма ҫӳренӗ. Унтан Ленинская искра колхозра хӑмлаҫӑ ӗҫне пуҫӑннӑ. Ӗҫри тӑрӑшулӑхӗпе хастарлӑхӗшӗн аннене пӗрре мар хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑсемпе чысланӑ. Чи маттур хӑмла ӑсти ята тивӗҫнӗ Фения Андреевна сӑнӳкерчӗкӗ ВДНХри Хисеп хӑми ҫинче те ҫакӑнса тӑнӑ. 19 ҫула ҫитсен хӗр Михаил Павлович Чижовпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсен ҫемйине телей кайӑкӗ тӑватӑ хутчен вӗҫсе килсе виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл парнеленӗ. Аттепе анне ҫав тери килӗшӳллӗ, пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланса пурӑнакан мӑшӑрччӗ. Пире те ӑшӑлӑхпа юратура ӳстерчӗҫ. Ҫав хушӑрах пысӑк хуҫалӑх тытса пыратчӗҫ. Пурнӑҫ йӗрки ҫапла ҫав. Инкекӗ телейпе юнашарах ҫӳрет. Атте 54 ҫула ҫитсен пиртен яланлӑха уйрӑлса кайрӗ. Нумай та вӑхӑт иртмерӗ аннен ывӑлӗпе тата аслӑ хӗрӗпе ӗмӗрлӗхе сывпуллашма тиврӗ. Темле йывӑр пулсан та хаклӑ ҫыннӑмӑр пуҫ усмасӑр малаллах утрӗ. Халӗ Фения Андреевнӑн ҫичӗ мӑнук, виҫӗ кӗҫӗн мӑнук, аннеҫӗм. Иксӗлми ырӑ кӑмӑлушӑн, хӑвна хӗрхенмесӗр ялан пире пулӑшма тӑрӑшнӑшӑн, ырӑ пилӳпе ҫулсене уҫса пынишӗн чӗререн тав тӑватпӑр сана. Ҫирӗп сывлӑхпа, чунри хавхаланупа тата нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑн. Тӑван хурӑнташупа пӗрле пухӑнма ырӑ сӑлтавӗ тупӑнсах тӑтӑр. Эпир сана ҫав тери юрататпӑр та хисеплетпӗр. Юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлаканӗсем Маринӑпа Татьяна хӗрӗсем, Настя мӑнукӗ, Саша кӗрӳшӗ, ытти кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗсем. Ачаран пире ӳстертӗн, чун-чӗре ӑшши парса. Ыррине кӑна вӗрентрӗн, аттепе пире савса. Пурнӑҫра темле те пулнӑ, такӑнман эс пурлӑхра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Ах, аннеҫӗм, савӑнатпӑр, эсӗ пирӗн чун уҫҫи. Чӗрере сана упратпӑр, пулас пурнӑҫӑн тӗшши. Иксӗлми телей сунатпӑр, кам-ши пур санран хакли? Ӗмӗрех чунра упратпӑр, эсӗ пирӗн чи хакли. Ӗмӗрех чунра упратпӑр, эсӗ пирӗн чи хакли. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Черетлӗ салама Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпа ялне вӗҫтеретпӗр. Акӑ мӗн ҫыраҫҫӗ ҫырура. Пирӗн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ анне, асанне, кукамай, хисеплӗ аппа, хуняма Олимпиада Николаевна Ефимова ҫак кунсенче 90 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл 1932 ҫулта ҫу уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче ҫуралнӑ. Анне тӑхӑр ҫулта чухне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи тухнӑ. Йышлӑ ҫемьере ҫитӗннӗ май нуши-тертне нумай курнӑ. Мӗн пӗчӗкренех йывӑр ӗҫе хӑнӑхса ӳсме тивнӗ. Ҫитӗнсен Кӗҫӗн Таяпара пурӑннӑ Николай Михайлович Ефимовпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ача, икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ вӗсем. Ялта хисеплӗ ҫынсем пулнӑ. Пире ура ҫине тӑратма ҫӑмӑл пулман вӗсене. Анне Олимпиада Николаевна тӗрлӗ вӑхӑтра Смоленскра, Украинӑри Черниговра, Звенигово хулисенче ӗҫленӗ. Санитар пулнӑ, Казахстанра геологи ӗҫӗнче тӑрӑшнӑ. Елчӗкре ҫӗвӗҫре, кайран вара чылай ҫул хушши колхозра кладовщикре тӑрӑшнӑ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усранӑ, тыл тата ӗҫ ветеранӗ вӑл. Пархатарлӑ ӗҫне кура ӑна пилӗк сумлӑ медальпе чысланӑ. Шел пулин те, атте ир ҫӗре кӗчӗ. Анне вара хисеплӗ ҫулне пӑхмасӑр халӗ те ӗҫпе киленсе пурӑнать. Пушӑ вӑхӑтра ал ӗҫӗпе аппаланма юратать. Аллисем унӑн чӑннипех те ылтӑн. Тӑванӗсем валли тӗрлӗрен ӑшӑ ҫи-пуҫ, тутӑр ҫыхать вӑл. Халӗ пирӗн аннен ҫичӗ мӑнукпа сакӑр кӗҫӗн мӑнук. Пурне те ӑс парса сӑпайлӑха, ырӑ ӗҫе вӗрентет вӑл. Юратнӑран та юратнӑ аннеҫӗм. Эпир сана 90 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн тухакан чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Саншӑн Турӑран ҫирӗп сывлӑх ыйтатпӑр. Ватлӑх канлӗхне туйса тата нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Кирлӗ самантсенче пӗрле пулайманшӑн, тепӗр чух ӑнсӑртран кӳрентернӗшӗн каҫару ыйтатпӑр. Пире юратса ӳстернӗшӗн, халӗ те пирӗншӗн тӗрек пулса пынишӗн пуҫӑмӑрсене ҫӗре ҫити тайса тав тӑватпӑр. Малашне те чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшшине упраса пурӑнма иксӗлми вӑй-хал пултӑр санӑн. Эсӗ пур чух эпир ҫак ҫӗр ҫинче пуринчен те телейлӗ тесе вӗҫлеҫҫӗ ҫырӑва Олимпиада Ефимовнӑн ачисем, кинӗсемпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсен ҫемйисем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем, йышлӑ тӑванӗсем. Аннене паян ҫуралнӑ кун. Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сӑнӑ пичӗ ун. Пӗтӗм кил-йышӑна саламлӗ, ӑна саламлӗ. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Эс куҫ ытарайми илем, Умран нихҫан та эс ан татӑл. Сана ялан упрать чӗрем. Эс нихӑҫан аннем ан ватӑл, аннем ан ватӑл. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.